Cynllun Prentisiaid a Graddedigion Cyngor Rhondda Cynon Taf. Dechreuwch eich llwybr gyrfa'n gadarn a byddwch yn unigryw mewn awdurdod lleol amrywiol a deinamig. Mae ein prentisiaid a'n graddedigion yn cael cyfleoedd addysg rhagorol. Dechreuwch gymhwyster sy'n berthnasol i'ch maes arbenigedd gan helpu i ehangu'ch sgiliau a'ch gwybodaeth. Byddwch yn agored i amrywiaeth o sefyllfeoedd gwaith gan roi profiad pwysig a gwerthfawr i chi. Mae'r cynllun hefyd yn cynnig cyflog cystadleuol i brentisiaid a graddedigion. I cwblhau'r profiad, fe gewch chi safon uchaf o gymorth a mentora drwy gydol eich amser. Ac rydyn ni'n recriwtio nawr. Os hoffech chi ragor o wybodaeth, ewch i'r adran Prentisiaid a Graddedigion o dan swyddi ar ein wefan www.rctcbc.gov.uk neu cysylltwch ar garfan cyflogaeth addysg a hyfforddiant gan ddefnyddio'r cyfeiriad e-bost addar peryr. Dechreuwch eich gyrfa gyda chynllun Prentisiaid a Graddedigion Cyngor Rhondda Cynon Taf.